Daweg dibi krama Désa Adat Angantaka ngamargiang upacara Tawur Agung Balik Sumpah Utama. Pamargin Tawur Agung puniki pinaka dudonan pamargin ngusaba désa miwah ngusaba mini ring Balé Agung Pura Désa, Désa Adat Angantaka, Abiansemal, Badung. Tawur Balik Sumpah Utama ring Balé Agung Pura Désa, Désa Adat Angantaka kadulurin antuk ngamargiang pacaruan ring Pempatan Agung, Tanggun Désa Kaja miwah Tanggun Désa Kelod. Upacara Tawur Balik Sumpah Utama kapuput antuk tigang diri sulinggih minakadi Ida Pranda Buda Jelantik Giri saking Griya Gunung Sari Peliatan, Ida Pranda Gedé Rai Kemenuh saking Griya Tegeh Angantaka miwah Ida Resi Bujangga saking Griya Senggu Sibang Kaja. Bendésa Adat Angantaka Ida Bagus Ngurah maosang, upacara ngusaba désa miwah ngusaba nini pinih untat wantah kamargiang daweg warsa 1982. Upacara sané kasokong antuk Bupati miwah Wakil Bupati Badung saha krama désa adat wiadin dinas puniki kaptiang prasida ngicén karahayuan karahajengan sekala wiadin niskala. Dengan pelaksanaan upacara ngusaba désa, ngusaba nini ini, diharapkan masyarakat di Désa Krama Agung, Désa Adat Angantaka, dapat menikmati kehidupan yang sejahtera, harmonisasi dengan pelaksanaan yadnya yang begitu bagus dan begitu baik, dan nanti dapat memberikan kesejahteraan bagi umat sedharma, umat agama Hindu. Manggala Prawartaka Karya Anak Agung Ngurah Oka Swastika maosang, pamargin karya majanten sampun kadulurin antuk paruman krama Désa Adat Angantaka saha antuk pawecanan Ida Sulinggih. Anak Agung Ngurah Oka Swastika taler nuekang, yéning prabea pamargin karya wantah mawit saking wantuan pemerintah Kabupaten Badung, kawantu antuk désa dinas miwah désa adat. Nah, pertama, kita selaku panitia melaksanakan satu sosialisasi kerti yang pertama dengan Yasa Kerti yang disebut dengan Yasa Kerti Susila, dan kita melaksanakan suatu sosialisasi terhadap masyarakat. Kemudian sosialisasi berikutnya adalah sosialisasi Yasa Kerti yang terkait dengan dana, persediaan dana, anggaran dana, di mana anggaran dana dari bantuan pemerintah Kabupaten Badung melalui dana hibah sebesar 1,5 miliar, kemudian bantuan dari desa dinas 650 juta, yang terakhir sebagai backupnya adalah dana desa adat. Yang terakhir sekali, kemudian Yasa Kerti kita adalah Yasa Kerti upacara tentu. Yajamana karya Ida Pranda Gedé Rai Kemenuh nlatarang, upacara Tawur Balik Sumpah Agung puniki wantah madué tetujon nyomia samian kahanan kaon mangda sida nyujur jagat sané sandi jagadhita. Tujuannya ya untuk menetralisir kekuatan alam. Jadi semua yang ada rintangan, godaan, malapetaka yang menyebabkan sifat-sifat yang negatif bisa dinetralisir dan bisa diberikan kesempurnaan sehingga mendapatkan ketenangan lahir batin. Pucak pamargin karya ngusaba désa miwah ngusaba nini mapadudusan agung Tawur Balik Sumpah Utama ring Balé Agung Pura Désa, Désa Adat Angantaka, jagi kamargiang ring rahina purnama kelima, nemonin rahina Buda Paing wuku Landep sané jagi rauh. Agus Cahya miwah Ngurah Wira, Bali TV.